UMLA ke Jirang Constituency ubah sustainable sotun minta kesni ulalit ban IT sendan da kakali kit nongpang ban ai ke jing shakri shgi pajba jong khat sau tali kishnong ke than narbong bala IT hapo ke jing penya jong ke Rural Development Committee Narbong Circle nakaliang UMLA ulapin tibru ba ya katei ka ambulance lamang pisah hadu khat arlak lingba ke skim SRWP ringkat ke jingerap jong kiwe bat kermen skemru ba katei ke ambulance kan la ban ai ke jing shakri ka bapaka shki pajba ka thain narbong barok kawai ha katei ke sngi na sakhiru da ke jinge don lang kinong yalam shnong jong kishnong pher ha katei ke thain kibala pin pawru ke jing smokman ka bakraw yo MLA ubalong shimkhia ban pet lem ya ke jing e juki pajba ha katei ke thain khamtam ha kapang kashita साइरन का स्विच कौन सा है? गाँवपुरा 14-15 विलेजेस जितना हेडमैन सबको हम धन्यवाद देता है निदन की रंगबा स्नोंग नाकेलियांग की स्नोंग की बफेर की बदन हाकदे की हाको जंगनरबोंग सर्किल किदन की स्नोंग की बदे जंग की खासी किदन की स्नोंग की बदे की बशोंग दा की परलok की बा नाक कम्युनिटी की mikir nangka किदन की स्नोंग बकी शोंग दा की गारो nangka किदन की स्नोंग बा शोंग दा की परलok na की नेपाली te hakan gesngi nakaliang junga ku MLA asuban perpau ya kejing sokmen hadien ba ladep ban inaugurate mention snam ya keneka health and wellness center ya ke health and wellness center ngalayo ban ai ya ke assurance selene kejing kular akmat kinong yalam baro ba ya ka ambulance nagabenta ki pajba ki badon hakine ki than ki ba ya kedu sibun kejing namar ba kim nimpat yo yang surok ba paka ting lai persang banwara ada kene ka ambulance ke ba dai ka four wheel aga ba on pensuk na ka benta ki nongpang ban leit ban shaw le ban kit shaki jaka sumar de kene ke dai hak jinge penbet lang ringkat bat ka Rural Development Committee jong kene ka Norbong Circle kaba kini ke noyelam nadu ki rangba snong ki ba fair nangta ki members ki bishimkhia na kabanta kadika circle narbong akaba kilaya wan shekmat na kabanta banchim ya kajingket kli kumno banla ban aya kajing shekri ka bha na kabanta ki pajba ki badon hapo jong kanika narbong circle ding asokben ban penpau khmat jong phi baro baka skim kadai khat arlak naka SRWP ke skim ke balabu kerpang ya way MLA ngalayo ban ai kumba khat arlak naka skim SRWP but haga jug por namar ba ka ambulance kadai ka four wheel tengi khemla ban pendap haga bidai tang naka skim but ngalayo ban ai daka donation bat ringkat bat ki perlok ki baya contribute lang bat nga ban yarap basilak sanho ban pendap ban pendap ya ketika ambulans singilayo ban peli metagasngi ai ba kenika ambulans ka bangi peli metagasngi kan long ka ban penmentoy nagamenta ki paj nong song baro ki bahap hapo jong kenika circle nang ban pensuk iki bakin lek ban kit ya ki nongpang nagamenta bakinyo ban ai या कि जिंग सुमार के बखम क्लोय ना कमंता जो की फैसिलिटी दिया है जो ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश किया है जितना हो सके तो हम लोग का ये बहुत खुशनसीब है कि हम लोग का ये लोकल MLA मेला सर को बहुत दिल से मेरे तरफ से बहुत धन्यवाद और पूरा गांव का बिहाफ ऑफ हम लोग का नॉर्बोंग से बहुत धन्यवाद सर को वंस अगेन तो हम लोग को भी जैसे सर हम लोग को ऐसा फैसिलिटी दिया है करके दिया है तो हम लोग का भी फ़र्ज़ है कि और आगे चल के इसको भी हम लोग का जो इसका जो मदद करने का जो सुविधा जो हम लोग पाया है इसका हिसाब से हम लोग
और आने वाला दिन के लिए सर को भी हम लोग को दिखना चाहिए, सब मिल के। ऐसा नहीं कि आज मिल गया तो भूल गया, ऐसा नहीं। तो जब तक ये एम्बुलेंस हम लोग का साथ है, सर का भी याद हम लोग का साथ ही रहेगा।